Magnús með mínu nefi í Fillipseyjum og nú erum við stödd í hérna blómaagri og hún að búa til blóm fyrir alls konar tilefni. Hún selur hérna 12 stykki á 80 pesoa. Það hérna, skal ég segja ykkur, 250 kall. Eða bara stykki væri svona á hérna, hvað? 30 krónur eitthvað svo leys. Ha, það verið að selja þetta heima á 1500 kall stykki. Með mínu nefi í Fillipseyjum.